amatengera kweni anthu andale amayang'ana zinthu zambiri akamapanga ziganizo zawo. A Joyce Banda mu 2019 anafuna kuti aime, anapanga ndithu zokonzekera zochuluka kuti nawonso akakhala nawo pa ballot, komano chifukwa cha zokambirana ndi atsogoleri azipani zina poyamba anadzanena kuti iwowo ayikira kumbuyo Saulos Chilima amene ankayimira chipani cha UTM nthawi imeneyo ndikudzasintha ndikunena kuti ayenda limodzi ndi Lazarus Chakwera ndipo sakhalanso pa ballot ngati running mate. Ndekuti tikaona kumene iwo akuchokera anayima ngati presidential candidate mchaka cha 2014, mu 2019 anapanga zonse ndithu zosonyeza kuti akayima ndikudzasintha chakumapetopeto pamene ananena kuti iwowo ndi chipani chawo akhala kumbuyo kwa Lazarus Chakwera amene nthawi imeneyo amayimira chipani cha Malawi Congress. Ndiye ndi munthu amene wakhala mundale nthawi yayitali, ndi munthu yekhayo kufikira lero amene anakhalapo vice president wa dziko ndi kukhalanso president wa dziko. Palibe munthu wina kuno ku Malawi amene anakhala pa maudindo awiri. Advantage ndionena kuti pokhala pa maudindo amenewo chilipo chimene iwo anaphunzira, zija pa Chingerezi mana kuti experience. Ndoti ali ndi experience yokhala pa maudindo autsogolera amenewa imene ndikuganiza kuti ikhoza kuwathandizira pa zinthu zimene iwo akupanga. Komanso chifukwa choti anakhalako pa maudindo amenewa ndekuti mundaletu chimene chimafunikira kuti munthu achite bwino ndi kudziwika. Ndekuti mbali yodziwika anthu anawadziwa chifukwa chokhala pa maudindo akuluakulu awiri amenewa. Ndekuti ndi ngati mukuyang'ana chimene mukufunsa kuti advantage zimene mungaloze pokhala pa maudindo amene aja iwo aja ndekuti zinawathandiza kukhala odziwika ku anthu. Ukaona Joyce Banda mafotokozapo kuti akhazikitsa manifesto ya kuposa chedwa ndipo mafotokozapo zina mwa zimene akufuna atazachita nakambapo nkhani za secondary school ya ulere, kambapo nkhani yobweretsa chuma kuti chimake, nkhani yobweretsa kubweretsa chakudya m'makomo mwa anthu, nkhani zimene timazimva kawirikawiri. Mwina unakhutira zimene ananena pa mmene akuyenda chifukwa cha Malawi avotera, sindikunena kuti uzawavotera kapena ayi, zimenezo si nkhani yathu yapano. Nkhani yawo secondary school ya ulere pena pake ineyo ndinakhutira, koma pena pake sindimakhutira. Ngati munabadwa pakale ngati ine 1993-94 mmene Bakile Munuzi atapanga mgwirizano ndi afodi ankanena zokuti primary school idzakhala ya ulere. Ena afe tinali tikulipira kale ku primary school sitikakhulupirira koma zidachitika. Nde izinso sitinganenere kukhala mmene malamulo amanenera 40-60% ya gender equality. Chimene chandigwira mtima kwambiri. Chabwino takambapo za Joyce Banda chifukwa chokuti ndamene akuyambirira kupereka kalata zawo kubungwe limene la electoral mafandi ngonenapo kuti kumene tili kuno ku Bicc chitetezo ndi chokhwima kwambiri. Paliponse pali asilikali, apolisi, aja amavala camouflage ndiye naso osakhala mu uniform. Ndimanenapo chekwa kuti amene ayimire chaka chino amene akufuna kupereka kalata zawo ndikuti mwina ndamene ayimire chaka chino ndi record number pamenepo pali oyima pawo khala azipani. Zimenezi zikutanthauza chani pa democracy yathu? Ndikuvomerezana nawo kuti nambala itha kukula komanso itha kutsika. Oho. Chifukwa chakuti anthu ayenawa akuyuza pachizungu timati bargaining power. Tikudziwa malamulo athu kuti panopa tinanena kuti amene atasankhidwe kukhala mtsogoleri uli pachizungu timati 50+1 akwene opeza mavoti odutsira hafu nkuonjezeramo kuti akhale kuti tamuvomereza kuti uyu ndi mtsogoleri wathu. Ndeti kamayitenga 50+1 ija imakhala kuti apapa aliyense amene akuona kuti ndili nkuthekera afuna ayitanidwe
kumene mwina kungakhale Social Alliance idakwanitsa kuwina mavoti odutsira pamenepo ngomano tidaona kuti mgwirizano njasudaoneke bwino kwinaku timangoti zidathira mapenalty komano panopa aliyense afuna akhaliretu ndi chinthu choti chogwirika kuti ine ndikalowa mugwirizano nditani ndifake aliyense akulimba mtima kuti ndikalipire ndioneke kuti ineyo pandekha nditha kuwina komano tikanena muchiringamo kuti munthu apeze 50+1 pakali pano pandizovuta komanso chimene zipani zambiri zikuyiwala olo anthu amene akuyima pamokha chimene akuyiwala ndi chokuti tikatenga 50+1 ija tikayinga ameki anthu awiri amene adzakhale number 1 ndi number 2 amene adzapikisane pachibwereza nde pachibwerezapo ndi wokuti kaya iwe unali number 10 ka unali number 21 ukwene ugwere bebali inayeti ndi akwenera ndithu mwina kapena ndi pamene akubwerera ano kuti akanena kuti mwationa ife kuti tinapita mwationa pamene paja ndi kuti bargaining power manena ija kapena mwina ita kubweranso pamene mwina ndiwale kambiri akufuna kuyima ndizoona ndekuti pali magulu angapo pali gulu loyamba la anthu amene akuyima amene akukhulupirira kuti ali ndi mwayi waukulu woti apambana amene akuona ndithu kuti ineyo zimene tapanga mmene ndikuonera zinthu chisankho ichi tipambane ndife alipo ena amene akudziona choncho nde pali gulu lina limene likuona kuti mwina ifeyo sitingapambane yayi koma mmene tikuonera ifeyo palibe amene atapeze mavoti opitirira 50% ndekuti kuzakhala kubwerezana ineyo mmene ndikudzionera ndili mu gulu loti mwina sindingapambane koma ndikhala mmodzi mwa awiri amene achite bwino mu top 2 kuti pachibwereza paja ine ndizakhalapo ndi alipo ena amene kategori yawo ndimeneyo yodziona kuti ifeyo tili mgulu kuti meaning kuti pali ena amene akudzika kungozipanga position kuti ineyo ndi king maker ndidzathandizira kuti azapambane ndi mmene ndi gulu lachitatu gulu loyambirira ndanena kuti limene akuona kuti ifeyo tipanga chilichonse chothekera kuti koyamba komweka tipambane tidutse ndipo ali ndi chikhulupiriro kuti zimene zikhoza kutheka ndi gulu lachiwiri ndi limene likuganiza kuti palibe amene apambane poyambirira apa komano iwowo akhoza kukhala nawo mu top 2 oti adzapikisana nawonso pa ulendo winawo kuti ulendo winawo ndi umene iwo angadzatenge ndekuti ali mgulu kuti sakuona kuti iwo apambana koma akuona kuti akhala mu top 2 ndi pali gulu lina lachitatu limene mandifunsali limene akuona kuti ifeyo tipange dzina panopo anthu aone kuti nafenso tilipo mwina tili ndi anthu tilibe ndi kagulu ndithu kutsogoloko ngati kuchitike zoti zachibwereza amene akhale kutsogoloko azayang'ana ife kuti abwanji inu muyende ndi ife muze masapota anu abwere ndi ife ndi pamene potizana kuti ngati mufuna tikuthandizireni ngati mungadzapambane ife mudzatigayirako mnofu uwu ife mudzatipatsako maudindo awa kapena zimene ndinaononga pa kampeni yoyamba ndinalephera ija zochuluka mwakuti mutakhala kuti mwandibwezera zimenezo ndiuza anthu anga adzakusapota so zonsezo ndi zimene anthu andale osiyanasiyana amakhala akuganiza zimene tiyembekezere kuti tikamapita kutsogoloku mwina tizuwa zonsezitu achitete ndi kubwera kwa ija imene mmayikamba kuti 50+1 imene inabwera chipatabwera chigamulo cha kukhoti cha chisankho chija chimene ananena kuti sichinachitike cha 2019 cha mtsogoleri wa dziko chimenechi kuti chakhala chinthu chabwino chifukwa pakhala debate pakati pa amalawi kuti 50+1 ndi yabwino kapena si yabwino imeneyoyo mwachidule panali kwathu ku Political Science Association kunali debate yokuti mtsutso okuti tidzapangenso referendum kuti amalawi adzasankhe okha fana ngati sichigamulo chija chanachokera kukhoti ife sitingatsutsane ndi khoti ndiye kukhoti kuja majudges amakhala pangapo mwina nkuganiza kwawo mwina sadaganizire amalawi onse panali mtsutso umenewo kuti kapena tidzayipititsenso kuti idzachitochokera ku referendum kuti tidziti 50+1 koma tikatengera mbuyomo president amawina ndi 27% majority
kuti amene watsogola ali 27 wina ali 25 wina ali 20 ndipo ngati 27% kupanga represent Malawi yonse amakhala kuti asankha ndochepa nde kumene kunali kuganiza kwa majajiwo kuti akamapambana onse anaganizira Malawi onse koma chifukwa chiganizo anapanga kwawo kukhala ngati majajiwo titha kunenanso kuti ikanakhala ngati issue ya referendum kuti Amalawi akavota anene kuti tufuna 50+1 kakang'ono kwambiri kuti ndinene pamene pankona kuti mwina tinene kuti majaji anatanthauzira so majaji zimene ananena zokuti mu malamulo munagwiritsidwa ntchito mawu oti majority kuti munthu amene apambane chisankho cha president apeze majority nde majaji wanena kuti kutanthauzira kwa majority ndiye kuti munthu amene wapambana akhale ndi omutsatira ambiri kuposa amene sanamutsatire mavoti onse akawerenga ndiye kuti chisakale kwenikweni ndimafuna kuti chisakale kwenikweni kuti chioneke ngati kuti majaji anaganiza kuti ziziyenda chonchi majaji anatanthauzira kuti mukumvetsa kwawo malamulo amanena kuti wopambana chisankho cha president adzikhala ndi omutsatira ochuluka kuposa amene sanamutsatire amene sanamutsatire wakhoza kukhala kuti agawana atsatira anthu osiyanasiyana koma osaja mukayika pamodzi asamakhale ambiri kuposa amene akutsatira munthu amene wapambana uja ndimafuna element imeneyo kuti tisakatule chifukwa chonena kuti ambiri amayikamba kuti anaganiza bwanji majaji. It's very important jegwa kuti very important zimene mfotokoza achitete koma ndimafuna ndibwereso kwa achitete munati paja mmakonda sonkhani kukamba za azimayi ndiye pa anthu 21 mmodzi mzimayi woyimira ndi nthawi iso imene kwakhala kukambidwa chifukwa mmene mwambo kukuchitikanso kuma constituency kwa kupereka kalata ngati zomwezi za phungu a nyumba ya malamulo makhansalatso koma kuti sizichitikira pano pazichitika za mtsogoleri wa dziko yekha basi ndiye ndimati kuli nkhondo kapena kuli kampeni imakhalapo chisankho china chilichonse ya azimayi kuti akhale maudindo amenewa kuti nawonso azikhala ndi say fanda amene aliso in majority dziko amanenawa tikaona population demographic ndiye 21 tinako mmodzi yekha kuyimira pa utsogoleri wa dziko ndi mmodzi nditautsimikiza amene nthawi inake tikabweranso kuti akuzapereka kalata zawo adi uchilungo aneneratu running mate wawo ndi munthu wamayi ndi mzimayi ndi kuti plus pamene ndi mwina anthu awiri chakundudaku koma ambiri wa azimayi azibambo kaoka pena pake ndi kuti tikutsalirabe tikutsalira kwambiri chifukwa tikatenga ngati analysis zimene zimachitika kuti kafukufuku amene amapangitsa azimayi kuti asayime pa utsogoleri pamakhala zipsinjo zambiri kuphatikizapo nkhanza political violence nkhanza zakundale tikaona oloku zipaniko amene timakhala ndi access kuti kuthekera kuti kuona kuti apanga ku constituency kukata imene ndani azimayi ambiri kulibe azimayi analipo kuti kumaonetsa chidwi even kuma constituency koma ambiri aponderezedwa azibambo mutiponderezabe azimayi ambiri aponderezedwa azibambo apondereza azimayi mutiponderezabe alipo kutiponderezabe chifukwa chani zili choncho chegwa kuti tanena kwa nthawi yayitali zakufunika kwa kuti amayi abambo azigwira ntchito limodzi ndofanana koma kangati zikanabwerabe mbuyo kundaleko ndikutengera zimene taona apapazi pali zinthu zingapo zimene zimanenedwa mobwereza anthu akamakamba kuti nchifukwa chani amayi akukhala ngati sakutenga nawo maudindo autsogoleri chimodzi mwa zimene zimakambidwa ndi nkhani ya chikhalidwe kuno ku Malawi ndale mukazika pambali muone kuti m'mamidzimu anthu amalamulirana bwanji muona kuti midzi yambiri maudindo autsogoleri amene amakhala mfumu amakhala munthu wamphongo samakhala munthu wamayi ayi ndekuti mukaganizidwe kuchokera ndi kumudzi kumene tikuchokera timaona mautsogoleri akutengedwa ndi anthu amphongo osakhala anthu amayi ayi
mukamaka auza kundale kuti amayi atenge maudindo makhala ngati pang'ono kuwauza anthu zosiyana ndi zimene adazolowera kumudzi kwawo kuja. China ndi nkhani yonena kuti ndale ndi makobidi kuti mukapange kampeni mu anthu akutsateni chithumba. Tikatenga kapezedwe ka ndalama komanso kupanga control ndalama zimene zili za pabanja. Amene amakhala ndi gawo lalikulu amakhala munthu wamuna, akuti mamuna ndi munthu wa banja. Banja lili ndi nyumba zingapo, amuna ndi amene amanena kuti tifuna tigulitse nyumba iyi tikapangire kampeni. Sizingachitike kwenikweni kuti munthu wamayi anene kuti tigulitse nyumba iyi tifuna ndikayimire. Amene amapanga control ma resources nkhani za ndalama nthawi zambiri amakhala wamuna osakhala wamkazi. Tazolowera kuti akuti munthu wa banja ndi wamunayo ndi amene amakhala ngati ali ndi utsogoleri. Zonsezi mukaziphatikiza pamodzi muona kuti zimapangitsa anthu kuona ngati kuti maudindo autsogoleri adzipita kwa anthu omwe ndi amuna osati anthu omwe ndi akazi amene amatengedwa kuti ndi otsatira, azitsatira ziganizo zimene amapanga anthu amuna kaya pabanja kaya kumudzi ndi zimawafalikiranso mpaka na kufika kundale. Ndiye kuti kadakalipo kaulendo maichitete kuti amayi ayime bwinobwino azapikisana bwinobwino ndi abambo kundaleko kamene kotuka kadalipo komanso sikokhako kuti kundale kokha chimene akuyambira ma institutions mabungwe komapo kuti tizayika kuti azimayi akhale kutsogolo. Anthu akaona utsogoleri wa azimayi kuti ukuyenda bwino ifa pali kakuderera kena kake kamene kamakhala kuti azimayi sangateri kakuderera kanachiro kamene ndikachaya anthu mmene tayambira kalekalemo mmene tabadwira timaphunzitsidwa zimenezo kuti azimayi sangateri kutsogolo. Ndiye kamene kachaka anthu akaona mwina ndi experience yomati abwana anga ndi akazi anditsogolera bwinobwino. Ana athunso ndidzakuza nkumatija ana amayi amene amatitsogolera ku ofesi imayenda bwinobwino. Tikamapita mmaconstituency tikamapita mmakhansala mukatani pamene tizoona zokuti zimayenda bwinobwino zimayi amatha kukhala mtsogoleri bwinobwino. Ifo utsogoleri kwambiri paja timati pali 3 types of leaderships. Pali utsogoleri obadwa nawo, pali ophunzira, ndiye pali wa hereditary owulandira kuti ine kwathu ndafumu nawenso khala naneso ndisanduka mfumu. Chabwino ngati mukungo sekula wireless kapena kanema yanu kumene ya Zodiac tiri kuno ku Bingu International Convention Center BICC kumachikwato BICC pamene tikulangulira ife pano ndi pachipata penipeni poloya mkati mmene mwambo mmene uzichitikira. Mwambo wake ndi opereka kalata kwa kubungwe lija loyendetsa chisankho la MEC kapena Malawi Electoral Commission, ndipo awa ndi amene aonetsa chidwi chozayimirira pa mpando wa mtsogoleri wa dziko. Mwambo mmene ukuyamba lero pa 24 mpaka na pa 30 atsogoleri oposa 20 akuyembekezeka kupereka kalata zawo kubungwe limeneli la Malawi Electoral Commission. Amene akuyamba ndi Mai Joyce Banda amene ndi mtsogoleri wa chipani cha People's PP, anakhalako mtsogoleri wa dziko lino mzaka ziwiri 2012 mpaka na 2014. Mukayang'ana kumbuyo kwangako muziona kuti anthu akulowa mukachipinda mene ena otsatira chipani chimene chavala makaka chipani chimene cha People's, ena avala makaka chipani zina pokuti zipani izi zikumalowa mmigwirizano. Anthu amene mukuwaonawo ndi amene akubwera nditu pang'ono kumalowa mkati mwena kuyimba nyimbo zotamanda mtsogoleri amene wa chipani cha PP Mai Joyce Banda, ena akuyimbanso nyimbo zotamanda chipanicho magule osiyanasiyana amene akuchitika. Soyenza kuti posachedwa apa mtsogoleri amene wa chipani cha PP amene anakhalekonso mtsogoleri wa dziko lino Mai Joyce Banda akhale akufika malo ano tipereka kwa anzathu kumeneko. Koma tisanatero pano ndilibe ndi otsata zandale Yamikani Chitete komanso apita Jegwa Mwenda. Pita
mmene tikuyamba mwambo umene wolandira kalata kwa amene ayimire kusonyeza kuti tsopano chafika chakumapeto kwenikweni kwa chisankho chimene chisankho cha pa 16 September ndi chisankho chimene ideally chikanachitika chaka chathu koma chifukwa cha kukoti kuja kumene anasintha. That is why taona kuti aphungu akhala pa mpando poyamba zaka zisanu ndi chimodzi. Kupita chitsogolo ungafune kuti chisankho chimene chichiyende bwanji pakuti panali zolankhula zambiri.